Hendrik, milline emotsioon selles mängus kokku siis seal? No, null punkti ja midagi pole nagu tabelis siin näidata, et raske on leida midagi positiivset. Aga noh, järgmine mäng on õnneks kohe tulekul, et saame täiesti teistsugune mäng, et saame isegi nautki rohkem palli kolemist. Kas meil oli omad võimalused, oleks seal võinud ühe vähem ära lüüa? No võibolla ühe oleks, aga ma arvan, et see poleks suurest vahe midagi muud. Kuidas sa seda mungi olukorda kommenteeriksid? No see taha nurka löökaartust ei olnud teadlik, et oli kahekesi seal, aga ma olen, et Martin tegi väga hea mängu, et mina teda millest küll ei süüdistada, et no et lõi peale ja läheb 5 sentimeetrit alla poole ja ta on kangene, selles mõttes, et pole millest küllistada. Tulemuseks, aga on see staaride vastu mängim mida saaks nüüd tulevikus kogemusena kaasa võtta? Ei, no see nad näitsid kindlasti oma klassi, et nendel on kõrge klassiga mängijad nagu oli teada ja sa nad ka näitasid, et eriti just palliga kui rahulikult ja enesekindlat nad toimivad, siis et sellest on meil kindlasti palju õppida. Aga, aitäh!